Halo. Assalamualaikum. Iko Jo Munin ko? Iyo, ambo tadi dapek SMS, itu ambo telepon baliak. Iyo ka dipanjek yo kambia Jo di palak tu. Sabalah ma ko ah? Oh, jadi, lai ndak panyangek? Kalau kambia panyangek, duo kali lipek Jo yo. Ah, jadi, jadi. Ambo kecekan ka baruak ambo lo yo. Kok lai amuahnyo ah. Ha, ma baruak jantan ambo tadi ko ah. Ha, elah, ka ma lah nyo ah? Uwaik Ci Uniang, uwaik Ci Uniang. Apo Ci Uniang nampak baruak den, baruak den jantan, santiang mancibia, kawan den ajak maambiak kambia. Ayuik buyuang oi, ayuik buyuang oi. Baruak ang buyuang, kini takabek di dahan lansek, sadang mangamek, maituang batang nan ka dipanjek. Sadangkan baruak bapikia panjang, tak asal namuah disuruah urang, bia nan manyuruah, iyo induak sama. Asa lai dapek nan ka diminta, bia manjilek, bia manyala, lah tabaok sipaik baruak jo cigak. Kok waang lai buyuang, elok parangai. Cik Uniang ayuik lai pulo, yo randah hati. Ih, nan kene, nan kene, larihanlah, ha. Hi. Eh, Jo! Yo. Baa ko bapanjek parak den? Ah, sia Jo Niang, ko parak Haji Munin ko, Mak? Indak ado parak Haji Munin ko, iko parak karambia den ko. Ah, salah panjek apo tu? Ah, turunan baruak tu di parak den ko. Anak lah turun ko, baa carito ko, Jo Niang, ah? Padiam se lah. Eh, ndak bisa tu, Jo Niang. Upahnyo baa? Ndak ado upah-upah. Aduh, sia Jo Niang bobok, ah. Indak bisa. Mambana Jo Niang, ah. Untuak urang rumah tu, Jo Niang, ah. Uwaik Cik Uniang, uwaik Cik Uniang. Apo Cik Uniang nampak baruak den, baruak den jantan, santiang mancibia, kawan den ajak maambiak kambia. Ayuik buyuang oi, ayuik buyuang oi. Baruak ang buyuang, kini takabek di dahan lansek, sadang mangamek, maituang batang nan ka dipanjek. Sadangkan baruak bapikia panjang, tak asal namuah disuruah urang, bia nan manyuruah, iyo induak sama. Asa lai dapek nan ka diminta, bia manjilek, bia manyala, lah tabaok sipaik baruak jo cigak. Kok waang lai buyuang, elok parangai. Cik Uniang ayuik lai pulo, yo randah hati. Ah, baa nasib awak lai ko, Ruk? Waang mah salah panjek. Parak Cik Uniang nan panjek. Ah, parak Haji Munin kecek den. Parak Cik Uniang nan panjek. Eh, untuang waang nan salah panjek, Baruk. Eh, kalau aden nan salah panjek, apo kecek mintuang ko? Duo kali kanai den. Lah jarang. Nan partamo, hanyo kolok den di urang. Nan kaduo, ndak mambok den pulang doh. Tu pang ndak dapek doh mah. Gara-gara waang, ang ndak mangarati lo parasaan den doh. Aden mangarati den parasaan ang. Sailisi mudik awak baduo, ah. Ha, manga ang bisa salah panjek? Den kecekan, parak Haji Munin kecek den. Ha, ang katuju parak Cik Uniang dang. Apo nan ka tajadi lai? Ang lalok di lua, aden lalok di lua lo. Ah, kecek mintuang ko, Ruk. Tahu ang kan, mintuang tu nyinyi. Kalau ndak baok kambia pulang, nyo mangecek sampai pagi. Ondeh, Ruk. Ang kanai lah nasib den. Bisuak jadi buek-buek lai bantuak iko ko. Eh, ndak talok aden doh mairiang ang. Wak Sairiang sajalan. Ang galak-galak sengiang lai. Ang cibia den lai. Adalah berang ko mah. Apo nan ka dibuek lai? Samak utak den ang baru. Awak dulu baiyo-iyo.